Хақ, қоғамдық қайырымдылық қоры кезектен тыс өтетін президент сайлауына тәуелсіз байқау жүргізетінін мәлімдеді. Ел үшін маңызды шараның әділ өтуіне үлесін қосу үшін ұйым атынан 1500 азамат қызмет етпек. Қазір Қазақстанның 11 қаласында өкілдер бар, қозғалыс жетекшісі азаматтарды елдегі саяси науқандарға белсенді қатысуға шақырады. Себебі дауыс беру арқылы елдің болашағына әсер етеміз дейді ол. Байқау арқылы, сайлауға келу арқылы біз азаматтық қоғамның белсенділігін арттырамыз. Сонда ғана ел боламыз. Соған барын шақыру керек.